2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Вӗсене ҫӗклеме пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын тухнӑ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чиккине 3 уйӑхра туса пӗтернӗ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсем паян шутлӑ кӑна юлнӑ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗньял Пукаш ялӗнче пурӑнакан Раиса Иванова. Вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Антик мулкач малалла пӑрҫа ани аякра. Ан кӗт пӳрчӗ ыррине, ыр курасси аякра. Ҫамрӑксем ҫак юрра шӑрантарса вӑрҫа тухса кайнӑ. Тем систернӗ ӗнтӗ вӗсене ҫӗнтерӳ ансат мар пулассине, тет Раиса Иванова. Вӑл 16 ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Октябрьски салинче ярмӑрккӑ пыратчӗ. Халӑх питӗ нумайччӗ. Яла юланутсемпе ҫынсем килчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтерчӗҫ, аса илет Раиса Ивановна. Эпир, ҫул ҫитмен ҫамрӑксем, малтанах мӗн пулнине ӑнланса та юлаймарӑмӑр. Кайран тӑна кӗтӗмӗр, тет кинемей. Малтанах хӗр тӑван колхозра ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ. Шупашкар сӑнӗпе кошмара хушшинче чакалаттарнӑ пире. Чавма йывӑр пулчӗ-и? Ӳркенмесӗр ку апа ҫаптарнӑ, ӳркенчӗк наҫилккапа тӑпра ҫӗклеттернӗ. Унта арҫынсем шаккаса панӑ малтан. Хӗрарӑмсем эпир тӑприне анчах пуҫтарса ҫӳренӗ. Окоп чавнӑ чухне суранланнисем пит-куҫа, ал-урана тӑм илтерни час-часах пулнӑ. Ун чухне вара сипленме больницӑна ӑсатнӑ. Катнӑ чухне икӗ хӗрарӑм ҫине ҫӗр чӑмӑркки персе анчӗ. Тӑпра пырса лексе вӗсен пуҫне шӑтарнӑ. Асаилӳ ҫӑмхине малалла кустарать Раиса Ивановна. Кӑнтӑрла пирӗн унта кашни кунах вут-хутса яшка пӗҫерсе ҫитернӗ. Кӑмакана эпир пирӗн эпир ял панчӑх пурӑннӑ, лайӑх пурӑннӑ. Кӑнтӑрлахи кӑмакана чукунпа умма лартсан умма ҫиме кӗнӗ. Аякра темиҫе ҫухрӑм ҫӳренисен нушталлӑ пулнӑ. Сыхлӑх чиккине чавса пӗтерсен колхозра ӗҫленӗ, вӑрман каснӑ. 1943 ҫултан Кариньял хыҫӗнче заводра ӗҫленӗ. Раиса аппа ялта сумлӑ ҫын. Хисеплесе ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ ӑна. Ҫуралнӑ кунпа саламлама тӑван ялӗнчен кӑна мар, кӳршӗ ялсенчен те килнӗ. Ӗҫленӗ чухне телей, ӗҫре чун киленӗҫӗ пулнӑ, тет Раиса Ивановна. Окоп чавнӑ чухне тӑрӑшса ӗҫленӗ. Паттӑрла ӗҫ тесе шутлама та вӑхӑт пулман, тет кинемей. Саламлатпӑр! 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 Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин, Павел Лисицын.